Sa waɗi a nouveau ji ɗin. Acce feetingol lan nani. Yeeyee lan so yeeyee lan. Aro feetinal lan nani. Elsa, hara ko neneeru e baabaaru. Miɗo waawi yeeyde ko alaa ko. Mi alaa. Alaa boutique mo yaata hara ɗum alaa. On alaa. Min non mi jogaaki ɗum ɗon awa. Parce que onon ɗo ko ɗum ɗum. A onon na Madina sotto. Eyi kam, na yaar soodugo yenna lan ngol. Mi yennaama. Alaa. Sa ari soodugo min ma alaa. Si alaa alaa. Yaha nokku gonɗo alaa. Kako min toon yeeyde. A onon kam mi anndaa non no yeeyre. Elsa, Elsa. Waɗa duwa ka yeeyanoode. Ɗin, alaa ko yawɗo a heɓe ni. Min non mi alaa. Elsa, Elsa, Elsa. Ah, mo, ko jamaanu mari problème quoi. Alaa ndi kena min mi alaa. Kono non no problème o woni. Ɓayna mi yeeyete ko alaa. Eyi, gaɗa bal. Diga mi ñaluma. On yeeyo on ko feeti ɗo. Nja on alaa hakkilto. Yaa no waɗi yimɓe ɓe timma. On ko fuuteni ɗon ɗon moƴƴa moƴƴa. O yawi yo moƴƴana. Wonde ɗum ñaluma. O kanko alaa Elsa. Ko ɗum Elsa mi ma Elsa. On yeeyo on ko feeti ɗon, on alaa hakkil. On mi anndaa ko nde ɗaɓɓude ma. Min mo Elsa o, Elsa alaa. Elsa mi ma ko Texana. Texana min ni ma. Texana. Ah, min mi anndaa. Texana mi ma. Ma mi holle. Ñande million, ñande million. Ko wi'uɗaa nan ko ɗi million. Ko ɗum yottiɗa. Ñande million ma watta ko mi haalan ma. Ko ono wi'ude ko Elsa ka. Ko Elsa mi ma. O wi'uɗon korna mbef. Korne mbef Texana mi ma. Ɗon ñamere toon. Ko wi'uɗon ko korna mbef Elsa hara ko neneeru e baabaaru. O ñande million, ñande million ko problème. Min no ara sonna Texana. Ara la. Ɓe wini ɓe alaa, ɓe wini, ɓe nanjulaaɓe ni. Na ko mi haali ko wi'ɗa. Ko ɗum faalɗo. Texana. Texana. Texana ka. Ko Texana. Texana. Kono ko mi wela onon ko Elsa. Ko jel faalɗo. Eh? Neneeru e baabaaru ɗo mari. Ko ɗiɗi mi faala. Hey, ɓe ko feetuɓe ni nani. Ɓe timma, ko ɗiɗi mi faala. Texana o, miɗo jogii. O, min non ko ɗum mi wonani on naane. O yiɗi, ɗi weli haa maayi. Ɗi ɗo wiyete. Weli haa maayi. Texana. Texana. Ɗi ɗon ñaameede fewndo. Ni ka ko ɗi woni marsude. Ayi. Ayi ko boutique an ɗo si mi addi ɗo. Kono jooni non, laɓɓinan non lan no moƴƴa. Jooni yeeso hannde so mi nelima korne mbef. Are, ñande nden mo ɗo ayne ko ɗiɗo nani. Texana. Texana, ok? Merci. Ɗiɗo. Weli ya. Ah, mi anndaa ko ɗum toron. He, so soodi ɗum ɗo ɗo, on artoy ka Texana, on weli haa ma. Anndi fii majji ni, kañum ñaamee, tentini o tan ɗo. Koto. En fait, ko par rapport e o entreprise quoi. Ɗo gollooɓe ɓen ɗuuɗi, et de plus, e piiji ɗin avancé moƴƴa non. Parce que hay o boutique ko mi yiɗi ɗon uddugol to, presque c'est fini. Jooma ɗon on, o wi'ino so gayni, o haalno. Donc gasi. E ɗo kadi ko no watti e ɗum non, par rapport e hallunoɗen kon neeɓi. O wi'ino tawi mi golli no duwira non. E on walle. Ita. Naam. Tu me plais beaucoup, tu me plais énormément. Sa ndaari, là où on est, en waddude piiji buy et puis ça avance par la grâce de Dieu. Oui, oui, oui. Anndi, toute personne, il faut gagner sa confiance et puis ça passe. Oui, c'est vrai, c'est vrai. Si a heɓi confiance bano Adama, ko hedditi kon, ko seeɗa seeɗa ardata. Min hannde ka wonɗen ɗo, je ne pense pas si mi heɓay paykun ko mi hooli ɓurma an. Je ne pense pas. Mais no heddii piiji buy ɗi a anndaali ka golle. No heddii piiji buy ɗi duwaɗaa ɓeydaade ton. C'est quoi ces trucs? Je t'ai promis beaucoup de choses. Et je pense bien aussi, je vais réaliser ces promesses. Fii honɗun? Parce que ko mi halfin maa kon, tu arrives à le faire. Sifa ɗin piiji ɗon, mi waawataa ma innude ko nii maanaa nii. Mais je te promets aussi que je vais réaliser mes promesses. Qu'est-ce que je veux dire par là? Mi promettii ma, si entreprise on avance, qu'est-ce que je vais faire pour toi? Ko ɗun mi innuma. Walla no waɗa visa. Ok. Je tiens toujours à ce que je t'ai dit. Et je vais le faire aussi. D'accord. Néanmoins, ce que je voudrais, que tu te patientes sous peu de temps. D'accord. No mari programme ɗo, min tun mi waawataa mo waɗde. J'ai vraiment besoin de ton aide. Mais ko maa ƴetta tan maa on, mi ƴetta tan an on. Si ɗum ɗon marsa fii honɗum, ko enen ɗiɗo, anndi enen ɗiɗo no wayi wa sa inni addumba e ɓannumba. No wayi wa sa inni dow e ley, gaɗa e gaani. Tu vois? Oui, c'est vrai, c'est vrai. Donc, sa ndaari hay gite maa ɗen, ko ɗe ɗiɗi. Noppi ɗo, ko ɗiɗi. Ga, ay. Donc, ko an e min. Donc, promesse mo mi innu maa on mi waɗay. Taa maapu. D'accord, c'est pas mal. Je vais le faire. D'accord. Mais tout ce que je veux, ko honɗum mi faalaa ɓeytande ma ɗon kadi? Golle men ɗen. Ka wonɗaa gollude ɗon, ka jogitiɗaa ɗon, ɓeydu. Taa ɓeydu. Inchallah. Ne recule jamais. Parce que lan miijii piiji buy, e ɗin ɗin miijii ɗon, ko e maa an miijata ɗi si ɗi waɗa. Tu es d'accord? Oui, oui, oui. Donc, c'est ça. D'accord, grand. Je vous remercie beaucoup. Jooni, ɓay hannde ko dimanche. Miɗo anndi hannde ko dimanche. Wona yaade pot ndiyam ley ga. Addanan toon ndiyam mi yarata. D'accord, d'accord. Ok. Oh, hannde kadi nde diidere buy ukkoyto e mayre. Koloto, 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 koloto! Haa, hannde kadi nde diidere. Si mi ari tawo hannde ko hoore fetere mi daroto. Mi waɗa ko nde diidere. Ɓuyam! Fempi. Min e moodi an hannde ko enen ɗiɗo. Min affaire diide on. Hannde non ne. Gaɗa para ley e dow. Mi fof mi waɗi. No faala wona e ley para. Min fof. En heɓay ko ñaamen hammaayi. En heɓay ko muuren. Oh, mi wiɗa ɗum. Oh, billahi wallahi sa monike ne. Ko ɗon ɓurɗa fotude. Terto ɗin fof tan. Billahi. Ene an ko ni waɗirɗa. Ko ɗum mi waɗi. An sa jombaama donc, haray moodi maa ko yo ndaariri tun wa télévision. Ina non ndaarugol tun. Depuis jombuɗaa lam, mi waɗante ñaama, mi waɗante. Kono wela wel, ƴetta teno si ñaametee jooni. Teno mi waawataa defude. Min ado a jombeede, hari miɗo ñaamude. Min ado a jombeede, hari miɗo ñaamude. Na ɗum jombiraɗaa. Kono hari hiɗa hori hangi, han no ƴakki, no ƴakki. Honto mi hori? Honto mi hori? Wallahi hari a fotaa. Ɗa anndi min ko min defata ɗo korum ɗiɗi maaro, mi laaja ko wureere. Mi lukataa ñaamira nano e ñaamo. Tentini kare e jaabere. An hakkila ala. Taho. A anndani hoore ma aɗa mari jinna, ala hakkil. Jooni non, wallinii ɗin jinnaaji ma. Accitanan tun ɗo jooni. Ko na ɗo tawɗaa ki? Accutu ɗum tun. Accutu keri ki, min wata barmi. Kono ko min woni ki gollirde. Min miɗo anndi a timma. Annde ko a duwaaɗo watteede e suudu, ɓii jombaɗaa. Ɓii jombaɗaa. A anndaa moodi ma si ko gorko, si ko debbo. Moodi ma anndaa si ko a gorko, si ko a debbo. An e moodi ma o waalto e danki. Non, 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 naa e on tigi. Ee, menen non ɗum, menen ɗum alaa ko amen to. Watteede e suudu. Yim goɗɗo si jombi. Ko yo wonu ɗon, sa nelii lan mi waɗana ma. Kadi sa faalaa lootagol mi naɓa ndiyan ɗan ko hurgo. Kono mbuuɗi an ɗin a ñaamay? Ee, ɗum ɗon ko non. Naa non dey. A ñaamay mbuuɗi hara. Menen jiwo e gorko ɓe waalotaako danki wooti. Min mi yaali ɗum ay nde wootere. Yee! Ɗum alaa ton. A mahi hannde on, ko a wattiteeɗo e suudu. Mi anndaa non ko woni. Ɗum ɗon alaa ton dey. Ɗum alaa ton, conci e mbuuɗi a heɓii? Ɗum ɗon non alaa ton non. Paɗe a heɓii, mbuuɗi an ɗin hiɗa ñaamude wi'aa ɗum alaa ton. Kono non goɗɗo e duwaaka waalaade danki wooti. Ɗum ɗon ko si tawii na jommbindirɓe. On yi'aali Ceerno. Allah wi'a no du'aa, wi'a du'aaka. Ceerno Ay Baylo. Ko Ceerno Ay Baylo kon. Terto ɗum fii Ceerno. Jooni wowlen fii Allah. Ko Allah wi'i ɗum ɗon si yimɓe ƴettindiri no du'aa. Kono min Allah yewtaali lan ɗum. Awa no winndi. Awa jooni a hollay lan ko ɗum winndi ɗum. Mahin naata. Mi naatataa nder to, ɓay tun a wowli ɗum, mi naatataa. Min non mi naatataa ɗo. Jiwo e gorko, ɓe waalotaako danki wooto. On yi'i ɗon mari en place, min kala mari en place. Ɗum ko hari woni jiwo e gorko waalata. Gila ka jombaɗaa ɗo. Ko an e moodi ma waalata danki wooti.